Kinyua kiri riboti ya mwanya ya muthenya wa umunthi. Bwega sana Christine Wanjiru, mutegeri wa Weru TV. Utuku bwa narua turenda kwariria Senator Mithika Linturi, ti mugeni mono kiri siasa cia Meru, akarikana na ari mubunge wa gicigo mbunge gia South Imenti, mbere yawe kwithirwa akigwatanira na Gavana Kiraitu Murungi na Florence Kajuju, kiria kiri ngwataniro iria yethiritwe ikimenyekana mono ja Kikali gucwa utongeria bwa kaunti ya Meru. Kagitene gaka, Senator Mithika Linturi aricwa ugavana bwa kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia UDA. Tukarite nthi nawe kuthuja uturo bwawe na nkuruki rugendo rwawe rwa siasa. Ripoti iji ithuraniri ni Phineas Imana. Nyuma yeke kwithira ari mubunge wa gicigo kia ubunge kia Igembe South kwa ibindi biili muthiatanio, nethire agitonya siasene cia useneta, na araringirwe kura na gutuika seneta wa baili wa kaunti ya Meru, nyuma ya Kiraitu Murungi. Kaitene kaa, nonekete kwenda ringi kuthengecha Kiraitu na kuyukia iti kiake kia ungavana. Uti ungi indi ni seneta wa kaunti ya Meru, nwe Mithika Linturi. Antu betu ba Meru, mbitwa Mithika Linturi, na nini nkuburomba kura iti kia ngavana wa Meru. Linturi uria ukurira giti kii na tigiti ya kiama kia UDA, nethirite nindi aituma Meru ngui ya umukurukia ta ngavana, kenda omba kwithira ibarita arakua ni ukombone. Ndenda uburomba na wiinia bunene mono, kura ii cia tariki 9 mweri jwa 8, tumare twinthe tugwatanirite na mwito jumwe jwa kwerera kurita Meru ukombone bwa thirikari ira itwire ku, ira bwinthe bukumenya na bukugwatanira na uuni ati miaka 5 nithirite i ya ururu mono kiri aturi ba Meru. Nariritie thina ya wagi bwa ndawa ndene ya macibitari, ya untu bumwe buria nindi akethira akithangikaira, akiuga itiothaira ikioneka ndene ya macibitari. Uti umba kwithira eta cibitari, aandikirwa ndawa ni ndaktari, aumba kwithira akiona ndawa kana ugima bwa mwiri gutuika indara iu ni kuumba kuundumia antu kuringana na ura berigirite na kuringana na thina iu twitirite na bwinthe ibwiji. Ukeya gutuika ndene ya miaka 5 tukurea kwona service yontu iu, na muntu thaa ii akaewa nafasi ingi, akiuga aketite retire, antu betu akaritaya na Meru. Urimi bukioneka ni kimwe kia into biikathaa Meru. Seneta Linturi augite murimi nethirite kinya eteanira kua, na ationa utethio buria bukubatara kuuma kiri thirikari. Utie murimi wiku wiji muntu witawa agricultural extension officer nuu, veterinary officer nuu, na antu baa nibo bara baumbaa kwithira baitetheria arimi nikenda bakaumba kurima irio biao, gukuria ndithia ciao itina thina. Antu baba kana indara ii ya agriculture nio igwatirite mantu ya urimi na irio nikenda Meru itithira ina mpara. Ndene ya miaka 5, tugwita thina inene mono, nontu kinya Meru iria Murungu atharimite na muthetu jumwega, ona mbura, ona na athomi na antu babaingi bendete urimi. Itwakinyire batu antu ba Meru nontu bwa kwaga service cia thirikari, iturahere arombi ba kwayairwa irio bia misaanda ya area ingi cia Garissa, Marsabit na untu kuria kungi. Nariritie kinya utumiri bubui bwa kigina kia mwingi ya Meru, arauite mbecha iciithirite iukuma mibukone ya antu kiumbe, na buu ni untu aringienda nindi kwithira akialula. Kiria tukurikana na inya mono ni buria ngavana uria urio atumire nkuruki ya milioni 100 kuanda miti kuuma Mutindwa mwanka Nanyuki iita ria thano. Milioni 100 ciaconya nthi, na kinya bweta bwatara thaa ii, uti muti bumba utara ira yairitwe nio ikathithia kana ika beautify highway ekuuma Meru gwita Nanyuki. Ii mbeca cia thirikari ciaconere nthi na utikio tumba gucionera. Nthuki mbithi batitiyo Meara Linturi ethirite nindi akiuga no mwanka bethire bai bareta amwe, kenda utiira nindi bakwithira kinya baikurakia iewa bio. Vijana na ari betu, mau bukumenya bwinthe ati talent iria twi nacio cia wini, cia sport na ingi, tutiraumba gwita up boya nontu bwa kwaga thirikari iria ikuthikira nera ire ndi kwaraniria na babui nikenda yumba utetheria buria bumba ku improve talent cienu. Ndi tayari kugwatanira na youth cia aina yonthe kenda tumba kumenya ni ata tumba kuthithia zaidi nikenda mantu ya sport kweria o explore na ku nurture talent iria aana betu bai nacio nikenda bakaumba gukura. Mutungiri ona murikite kinya mathina yegie biachara, araugite mbecha inyingi ciumbaga kwithira igitumia kaunti ya Meru, ontu acio kuria Ameru na kuguna Ameru bene. Thina cia biashara ndene ya kaunti ni ciendelete na wingi mono, nontu bwa kwithira mbeca cionthe iria ciijite ndene ya kaunti ii, ndene ya Meru, ituraa cionthe ikenda nkanairwa biashara oome ya Meru. Kwatanireni na uni na unthura ndi ngavana wa Meru, nikenda tumba ucokia biashara barabarene kana njirene, nikenda abiashara betu ba ndene ya kaunti ya Meru, nikenda aana betu, ngekuru cietu na baria bangi bonthe bai tayari na bakwenda kurita biashara. Mbeca iria ikenda Meru, tunenkere Ameru, barite ngui Meru, Meru ikure na mbeca ithiuruke ndene ya Meru au. Akirikiria Seneta Mithika Linturi na kwithira nindi ayutuma ngui we mukari na muringi o kura ndene ya kaunti ya Meru, utiira nindi no mwata mbaru ki kithurano kiyite. Ura wi kiao kia Mumiru, ura wi kiao kia kaana karia gauciarwa nindi, ura wi kiao kia mukuru ura uti uciumba, na muntu ura wonthe wi tayari kwithira ai mbisi nguine ciawe, nikenda aumba ku earn a decent life, gukinyira antu au ni ucenjia utongeria buria bwio ndene ya kaunti yetu ya Meru, na option iria irio ni Mithika Linturi kuthurwa ai ngavana wa Meru tariki 9 mweri jwa 8. Pamoja tunaweza. Kwenda ikoro monde na into bibi bia ruyine biendelea kumeria antu betu ringi, biendete buo. Phineas Imana, Ndeto cia Weru.